Brazil hairaba country asi South America da khwaidagi chawba country ni amadi prithvi pumbagi oina country ma'am chawba changdamnabada manga subada lei country asigi population size or mi masing asi chawrakna 211 millions ni country asi adukimatik chawba maramna nungsa mangal na country asigi mamai chatpa asi kuina changi maram asina Brazil gi khetnaba pungfam or time zone mari lei Brazil gi capital city asi Brasilia ni mi ayambana Brazil ki capital asi Rio de Janeiro ni haina khanai adubu asengbadi Brasilia ni atopa country asi gi achoba city sing khara palabada Sao Paulo Salvador amadi Fortaleza asina chingmani Amazon rainforest hairiba chaur umang asi saruk 60% amadi Brazil hairiba country asi ki saruk oi umang asi da yamlaba makal makha kaya gi sanga pambi uchek sing yum oiribani hairiba rainforest asi karigum matamda lungs of art haina kawi maramdi rainforest asi da hauriba pambi sing asina yamlaba oxygen puthoi amadi prithibigi ahing asa gi phibam honglakliba sida langthengnabada achoba thodang lauribani Brazil da leiriba miyoi Portuguese hairiba lon asi ngangi country asigi official language asi Portuguese ni mafum asigi hello haibasi ola hai South America country singda Portuguese ngangba country asi Brazil khaktani atopa South American country singdi ayamana Spanish language ngangi country asida prithibigi ani suba sangba river or second longest river in the world the Amazon river haiba turel si cheli turel asida yamnaba animal makal makha kya gi yum oiri khudam oina khara hairabada the Amazon river dolphin electric eel green anaconda snake asina chingbani Brazilian singi flag asi thawamicha kun ga tare theli flag ki machu asi asangbani mayaida hangampal gi machu gi diamond shape amasu yekli diamond asi gi mayaida higo machu gi globe asi gi mayaida banner amasu cheli banner asi da country gi slogan ordem e progresso hain e masigi maramna order amadi progress haibani country asi gi khwaidagi meming chapa jinja asi faijoda kawi faijoda asi Brazil gi national dish ni haina khane maruoina Rio de Janeiro haiba mafam asida haiba jinja asi black beans oksa sansa pulap punna futlaga semba jinja amani Brazil da leriba missing asi football yamna pami makhoi sing asi football da pura ngawi country asina FIFA World Cup final mangarak lawkhre Brazil gi maming leraba afawba football player kaya ama lei maming khara hairabada Pele Ronaldinho Neymar asina chingmani aikhoi gi world gi khwaidagi chawba mi khwaidagi lamna tinba kumai asi Brazil gi Rio de Janeiro da pangthokpa the Rio Carnival hairaba kumai sina oi kumai asidia miyoi million anirom sarugai lambi da pareng leptuna fajaraba fizo kya setuna isai sakpa jagoi sabani chingba tawduna haraba phongdui